Lle mae hwnna, lle mae eisiau gam hwnna wedi dod o ddo? Sa'n gwybod. Dim ardal ni. Hwn yw'r thing, though. Mae sigar yn rili really fawr. Na di. Mae fe'n actually massive. Sa'n rhaid i gallu dod o unrhyw le. Mae nhw wedi. Mae nhw wedi. Mae actually wedi. Croeso i dyfodiaeth Hansh. Wrth mi sôn fyna. Sorry. Carcus. Be? Carcus. Carcus? Ie. Oh, garcus. Ti'n fawr yn garcus? Ti'n fawr yn garcus. Ti'n fawr yn ofalus. Bydd yn garcus nawr. Ia, da iawn, carcus bod yn ofalus. Bydd yn garcus. Dyr yn ôl yn un pysyn. Cachu bwm. Cachu bwm. Cachu bwm. Cachu bwm. Wasp yma. Efe? I don't know, efe wasp yma? Wel, wasp i rai, bumblebee eraill. Cachu bwm. Oh, get in! Jibet. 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 Yw fel jibol? Ie, jibol. Jibet. Ti'n jibol hesh, neu fel, o pa ydy jibol? Ti'n jibet. Ti'n fydda mynd am fydda parachuting journey ed fel bod nhw'n jibet. Pan maen nhw ddim yn mynd. Fy gael? Jibet. Ie, all mae jibol. Ond mae'n rhaid two of us. Oh, I don't know. Mae hwnna'n rili anodd. Na, dim jibar na jibol ydi o, ond jibet. Menu fit. Men, oh, mae hi, mae hi'n jibet. Oh, mae hi'n... Mae'n lygo hwnna. Hey, ti'n jibet. Blet sir. Blet sir. A fel, ti'n blet, as in, ti'n gaib. Ti wedi benni. Oh, wedi benni. Yeah. Wedi benni. Byddwn i'n meddwl. Wedi benni. As in, dan fod. So fel, ti... Yeah. Ifed gofnod. As in, completely totted. Wel, i fi, blet yw rhywun sy'n... Wedi cael un neu ddoi yn o'r mod. Yeah. So mae'r ser wedyn jyst yn ado. O, oh, dwi'n bach o flourish o dda. Ie, spot on, blet ser, meddw iawn. Da. Chwaden. O, chwiaden. Chwaden. Chwaden, ie. As in, w-h-a-d-en. Chwaden, chwiaden. Ie, fe, dec. Ie, fe. Na, ddim chwaden, ond chwaden i fwrw rhywun. O, ti'n wad... O, wad... Ti'n wad... O... Chwaden. Chwaden. Dyt ti beth yn rhoi chwaden i'r rhywun? Na. O na. Eich bachus i fi eichan. Okay. Coglish. Efe... Efe fel ti'n ticlo? Ie. Ie, beth ti'n coglish. Efe fel... As in, gwein am fi'n ticlo ti. Ie. Mae coglish yn o di. Coglish, ie. Ia, cywir eto. Coglish i diclo. O, mae coglish yn o di. Ti'n dyn ni. Willy Bowen. Oh, fi'n caru'r gair un gymaint. Willy Bowen. A stop Willy Bowen o gwmpas. Ie, yeah, as in, just fo'n silly. A, fel, o'n i'n meddwl, o'n i'n meddwl bod yna fel, just fydda, just neud y byd, kind of fel. O, ie, ie, ie. Felly fe'n meddwl, ie. Ni'n just fel... Fydda mam fel, stop o Willy Bowen nawr. Ie. Gair un i'r byth. Ie, Willy Bowen. Gair da Cymraeg am procrastinatio. Na, ond ti'n meddwl fel, mae lot o stifad o Willy Bowen. Dyn... eog. So ie, dyma mi, dwi wedi gorffen, nath ni reitaf yn edo. Tro nesaf chi'n sigar, cofiwch iwsio geiriau yma, a bydd pawb yn edrych yn eich hyn sy'n, achos neb eich sy'n gwybod beth yn meddwl. Diolch yn wylio!